It has happened again. Oh. It has happened again. Nigeria government have done it again. Nigeria government have done it again, again. It has happened again. It has happened again. Nigeria government has done it again. Oh. Nigeria government has done it again, again, again. It has happened again. Oh, gbekpa. It has happened again. Nigeria government have done it again. Nigeria government have done it again. You see, I no know wetin dey happen. Wait, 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 wait. Una dey hear wetin I dey hear? Wait, everybody. Una dey hear wetin me, Love Doctor, dey hear? Una dey hear wetin me, Love Doctor, dey hear for this country? This country wey we dey, dem say gorilla. Oh God, oh God, oh God, oh God. I swear this one must me. This one must me. This one na the highest. See, nothing wey fit happen for this country again wey go surprise me. You know wetin go happen na, abeg, una just share this video. Una share this video. Una share am. They say for Kano Zoo, eh? Una never hear the gist. Make I tell una the gist, wetin dey sup. They say for Kano Zoo, gorilla enter zoo, Kano Zoo. Eh? Oh, they say gorilla. They say gorilla enter zoo. Eh, good morning, bros. Hey, what lovely, hey, bros. Hey. They say gorilla enter Kano Zoo. Still, no, they say e chop am, e flex 6.8 million. Oh boy, oh boy. Oh boy, this one must be, I swear. See, make I tell una, eh? See, make I tell una, eh? Make everybody comot for this country. Because very soon, Nigeria don turn to animal kingdom. Nigeria don turn to zoo. So we dey live for society wey animal don turn human being now, wey go enter where they dey keep money, dey chop am. Na so they talk that time say snake swallow money wey student take register JAMB. They say snake enter, swallow money. Na so they still talk say rat. Wait, my love. Na so they still talk say rat enter president office, eh? Scatter president office, chop many many document wey they say make president bring. They say na rat chop am. Wetin dey happen for this country? So Nigeria don turn zoo. Zoo now, na all of us now wey dey this country, we be zoo. We dey zoo wey dey live. We be animal now. Wey something go happen, money go miss, or say na animal go thief am. Very soon, very soon, animal go protest for this country. I dey tell you, very soon, animal, they go protest, they go shout, they go say, "Ah ah, all this, oh, wetin dey happen now? Why una dey say na we carry the money, na we carry the money? Ah ah, na person carry am, na we fit go point the person come out." Animal go just miss. He say na Gucci. He say na Gucci gorilla. No, no be Gucci gorilla. Na Versace gorilla. Versace gorilla. Wey go just still, go just chop. Gorilla go just chop 6.8 million. E no see banana eat. E no see fruit eat for inside zoo. Na money e go see. E come chop 6.8 million people taxpayers money. And the truth be say nobody dey talk about am. The youth never come out to say anything about this. This thing dey die. Na so this thing go die, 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 eh? E go die finish. Nobody go talk about am. Nobody, nobody go talk about am. So we don reach a state wey animal now go dey go dey move money, go dey steal money. Animal, animal, no worry, very soon, make dey watch, very soon for this country, animals go protest. Animal, dem go protest. You see animal for street, dem say, "We no dey gree o, we no dey gree, we no dey gree o, we no dey gree, we no dey gree o, we no dey gree. Epa, we no dey gree o, we no dey, epa." Very soon dem go protest. Because say una dey talk say na animal dey steal am, na animal dey steal am, na animal dey steal am, na animal dey steal am. No, this thing dey vex me. Later dem go say, "Long talk, you too dey talk, you too dey talk." Very soon dem go look for you, dem go look for you, dem go hold you. Now this thing dey vex me. How you go just tell me say animal steal money? Hey, hey, wo. How you tell me say animal, see our government, and they don turn us to mumu. Our government, they don turn the citizens to mumu. So tey our own president and other people wey dey House of Rep, all those our leaders, they don turn, all of them don turn comedians. Say human being with the right senses go just come say e talk, they say, "Okay, wetin happen to this 6.8 million?" You just talk say na gorilla na im steal 6.8 million. Gorilla na im steal 6.8 million. Where security dey? All this, as gorilla big reach, dem no see am when e dey go. Dem say na gorilla steal the money. Wetin dey happen for this country? Wetin dey happen? Make everybody comot. They don frustrate our life. They don frustrate us finish. E no get wetin our Nigerian government fit do anymore apart from the worst wey now, if money miss, na animal dey steal am. Na wetin dem dey do now. If money miss, any money don miss, na animal steal am. Any money don miss, na animal steal am. Money miss, na animal steal am. The animal na human being. The animal wey dem say dey take this money na human being o. My people, na human being, na human being dey take all this money. Na human being dey steal all this money. Human being like me and you, na im dey take all this money, na im dey put am, dey transfer allegation, na transfer of allegation. They no know say animal get right, they get animal fundamental right, animal fundamental animal right. They no know say they get am. Very soon they go protest, and when they protest, everybody go hear win. You see lion go come street dey protest. You see gorilla dey protest. You see snake, even snake sef, wey dem say swallow money, e go enter street dey protest because na wetin dem want. They get me? Na wetin dem want for this country. So, ah, no, no, this is bad. It's really bad. E pain me. This one pain me. I say I no talk. Me talk say I no talk, but this one, e touch me this morning. E really touch me. Like I tell myself, "Love doctor, you go allow this thing pass?" Like I tell myself, "La la, e no pass me by." This story, e no pass me by. I carry am come my platform and I must talk about am. And if you wan contribute to this story this morning, just hit me. You know how they take do am? Just hit me, then I'll put you for the screen, make you talk. Make you talk how you take see this matter. My people, una talk how una take see this matter. Say gorilla go steal money. See, just send me request now and I'll add you up. Then you discuss if you get anything to say, any contribution, any contribution about the stealing of the money by gorilla robbery. You can add. Wait, una send me friend request, I go approve. Okay, my one person, my add second son, second son. I'm adding you. I dey add you now. I dey add you. I see your request. I dey add you now. If you get any input, any input, anything wey you wan talk about this gorilla issue, just hit me up. Just hit me up here. Wetin dey happen? Is it that I dey ask myself now, say we no get youth, youth no dey this country, nobody fit protest, say money just miss just like that, money just miss just like that, nobody dey talk, everything, everywhere. See people, see our roads dey bad, our schools dey bad, no industry, people dey suffer. Schools wey suppose dey free no be free, na money dem take dey go. Our roads no good, no get infrastructure. Then 6.8 million wey fit do many things for this country, wey fit change a lot of things for this country, a lot of things for this country. Dem just talk say the thing vanish. Say gorilla na him carry the money, gorilla na him carry money. Na this thing dey pain me. EFCC, dem no see all this one investigate. EFCC, dem no see all this one investigate. Na small small boys wey dey waka on their own, wey dey just dey street dey do one or two, make dey hustle. EFCC go just go dey, SARS go just dey trouble dem, dey hold dem. You are Yahoo boy, you are Yahoo boy, you are Yahoo boy, you are Yahoo boy, you are Yahoo boy. Dey harass dem, dey kill dem, dey shoot dem. Dem no hold gun, dem just dey shoot dem. Dem just dey shoot dem, dey die. Okay, this person wey now wey come out, wey say gorilla na him steal money, 6.8 million. This one no pass Yahoo? My people, this one no pass Yahoo? E get any other Yahoo? E get any other Yahoo wey pass this Yahoo? E get any other Yahoo wey pass this Yahoo? E get any other Yahoo for this life? Any other Yahoo wey dem wan do for this life wey pass this Yahoo? E no dey. E no dey. How person go just wake up say, I no fit even imagine am. I no fit even start to dey imagine now. Okay, I don add somebody. I greet you, Peter Osas. Good morning, Akuda. How you see the matter? Good morning, Love Doctor. How far? Hello. I do. So wetin dey say dey happen? Which animal? Where for animal for eat money again? I no hear you. I say which animal dey say eat money again? Dem say gorilla steal 6.8 million. Dem say gorilla na him steal 6.8 million comot for Kano Zoo. For where? Could you imagine? For Kano Zoo. Na wa, Nigeria. The thing wey dey there be say that country, I can't really understand what's going on there, man. The thing is that I don't really understand, man. You see, Nigeria, that country, that fight need to burst out now. And the youth there, they are not ready to die. That's the thing. They're not ready. Somebody just come. They're not ready to die. To fight for their right. Nothing. But anyone just come eat money comot. Anyone will just come eat money comot. I heard a lady talking on live video yesterday for Dume's Road, where water for spoil people house. Yeah. You know, where erosion spoil people house. You no hear that one? They say the contract was awarded. They say the woman say, because na that the woman get house for there. The woman dey live for Europe. Yeah. He said the contract was awarded. They award the contract. Obaseki award contract. But the way they award the contract, like a award the contract for different people. Like if you award contract for five different people like that. For one road though, one go do to here, one go do this street. So people wey they come award that to now, some wey get head side, they'll do their own. They'll do at least half, they'll leave am. If you dey pass Dume's Road now, you see where they do the road, the other side they don't do, and the other side, you know what can be. And Obaseki is there. You award contract. You no go check the contract wey you award. Eh? Some do their own, some no do their own. So those people wey no do their own now, they no do them anything. Eh? Yeah. So my brother. See, the truth is, all these people wey they dey award contract to, eh? Na their own. See, man, tell you, when money allocation come out, say okay, mo say 10 million na allocation to do from here to here. You know how many people go share that 10 million? You know how many people? They go reach like five wey go share that money. Then last last, na small money na go come out. And the one wey dey pain me pass be say the small money wey go come out, they go carry bag of cement. No bag of cement, or dey pour am. Bag of cement, na cement na dem use take do the road. The road go last. After they come do commissioning, the road go just last 2 months. You know, your last 2 months, the road go just bad again. E go be like say we start, e go go worse pass how e first be before. I watch one video. That, I no know. And the youth go just sit down, they no talk anything about am, like say nothing happen. Just imagine a whole, what they call this place, Iyama Road, where this, all these House of Assembly lodge dey. Yes. So Iyama GRA, na water carry. You see, free, I don't know how many people know Freedom House. Freedom House for Iyama. Agamemia. I know Freedom House now. They carry that place, big man house. You see how water, water. And that place, e be like say that time, eh? Hey. That was one of the finest house that time for GRA, Agamemia. People wicked. People, eh? It's very bad. People too care. Ah, e don cut, oh, e don cut, e don cut, e don cut. Abeg, if you see calling. People wicked for this life. People wicked for this life. People wicked. Abeg, abeg. I just say make I come out, come talk wetin dey my mind. I dey say everybody now mo turn to animal. Mo say human being now don dey turn to animal now. Very soon they'll talk say human being, get some human beings wey be like animal wey don dey steal money. Na wetin they'll talk now very soon. Very soon, eh? Very soon for this country. Very soon for this country, una dey see animal for street. Animal go dey protest. Una think say I dey lie. Una mark today's date. Love Doctor say so. Love Doctor say so. Na me talk am. Very soon, very, very soon, very, very soon, una go see animal for street dey protest, dey shout say dem don too transfer aggression go meet dem. Say dem get their own animal, fundamental animal right wey we humans dey encroach on. Say no be dem steal money, dem say na dem thief money. Very good. This country is well. This country is well. I fit talk, I say make dem sell this country. People no believe me. I say make dem sell this country. This country can only move forward if dem sell am. And that's fact, because we are not ready. See, this country, e dey more than underdeveloped. When they say country dey underdeveloped, we worse pass underdeveloped. We worse pass underdeveloped. We still dey live in a country where if you wan supply light, light still dey dey pole, pole. You dey see wire for street, wire. For other countries, wire dey underground. Underground wire, na underground dem dey. We live in a country where light go dey. Once rain start to dey fall, dem go seize the light. That na country. We live in a country where e don reach, when e don reach to vote, when e don reach to vote, you see leaders dey give our youth 1,000 naira. Vote for me, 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 vote for me. Our youth don dey sell their birthright. Dem dey sell their birthright for 1,000 naira. Wetin be 1,000 naira wey you use today, and you put millions for suffer because say you sell your vote. Abeg, it is well. Make I no go talk some kind things wey I no suppose talk, because as I dey, I dey provoke for this gorilla matter wey dem say gorilla do this one, gorilla do that one. Say gorilla do this, gorilla do that. One calm. Man, no too talk. You understand? I no wan just too talk. It's absurd. It's absurd. Our politicians. Love Doctor Elu now, no. Gorilla assemblies. I greet una. Gorilla National Assemblies. I greet una. Very soon, na gorilla na go dey conduct election. I greet una. Gorilla brains. I greet una. I don comot. I still remain your humble boy. Love Doctor. The man wey dey always dey talk true. Peace out. Love Doctor say so. Gorilla people.